Anhte dai ni gaw laklai nhtoi rai nga ai. KBC ramma masat laban nawku daw jau ai nawku hpawng mung rai nga ga ai. Anhte ndai ten kaw na nawku hpawng hpe hpang wa saga. Shawng nnan e Chyum laika kadun hpe shawng hti na nngai. Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 1. Anhte shanglawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai. Dai re ai majaw, agrin nga nna, dai mayam a kandang npu e bai hkum ahkang nga myit. ဒီမှာတည်း နေထိုင်တယ် လူတွေအများကြီးကတော့ ရှိကြတယ် ဒါပေမဲ့ ကိုယ်တော်ပဲအသက်ရှင်သူက နည်းကြတယ် လည်နေတဲ့ ဒီချိန်ဟာလည်း ငယ်ဆုံးမီးခိုးငွေ့လို ခဏလေးပဲ ကိုယ်တော်အတွက် နိုင်ငံတာဝန်ကိုလည်း ထမ်းသင့်တယ် မျက်နှာမှာဘုရားအတွက်ဆို ဆိုတဲ့စိတ်ကလေး ရှိရုံပဲ။ တူညီတဲ့ ရည်ရွယ်ချက်လေးတွေ ပေါင်းစည်းမယ် ကြုံလာမယ့် တားဆီးတွေ ကျော်ဖြတ်မယ် တို့ရဲ့ စွမ်းတွေ ဘုရားအတွက်ပဲ ခင်ဗျားအတွက် ဆိုပေးဆပ်မယ် တူညီတဲ့ ရည်ရွယ်ချက်လေးတွေ ပေါင်းစည်းမယ် ကြုံလာမယ့် တားဆီးတွေ ပြိုကွဲမယ် တို့ရဲ့ စွမ်းတွေ ဘုရားအတွက်ပဲ ခင်ဗျားအတွက် ဆိုဆက်ကပ်မယ်။ ဒီမှာတည်း နေထိုင်တယ် လူတွေအများကြီးကတော့ ရှိကြတယ် ဒါပေမဲ့ ကိုယ်တော်အတွက် အသက်ရှင်သူက နည်းကြတယ် လည်နေတဲ့ ဒီချိန်ဟာလည်း ငယ်ဆုံးမီးခိုးငွေ့လို ခဏလေးပဲ ကိုယ်တော်အတွက် နိုင်ငံတာဝန်ကိုလည်း ထမ်းသင့်တယ် ဒီမျက်နှာမှာ ဘုရားအတွက် ဆိုတဲ့ စိတ်ကလေး ရှိရုံပဲ တူညီတဲ့ ရည်ရွယ်ချက်လေးတွေ ပေါင်းစည်းမယ် ကြုံလာမယ့် တားဆီးတွေ ကျော်ဖြတ်မယ် တို့ရဲ့ စွမ်းတွေ ဘုရားအတွက်ပဲ ခင်ဗျားအတွက် ဆိုပေးဆပ်မယ် တူညီတဲ့ ရည်ရွယ်ချက်လေးတွေ ပေါင်းစည်းမယ် ကြုံလာမယ့် တားဆီးတွေ ပြိုကွဲမယ် တို့ရဲ့ စွမ်းတွေ ဘုရားအတွက်ပဲ ခင်ဗျားအတွက် ဆိုဆက်ကပ်မယ်။ လောက ဗိုက်ခေါင်ကပ်က စော်ရမြူရှာနေတယ် မြေကြုံ မြေကြုံလဲ။ လောက ဗိုက်ခေါင်ကပ်က သူအမင်းနေဆောင်တဲ့ ကိုကိုပဲစရောက လောက ai, aten anhte lu ai, sakan ni yawng, hpaji kaya ni yawng hte, mai lap di. Karai Kasang a atsam marai, kaji mung n yawm ai, hkang lam lu ai, nga sai yawng shakut nga, lam lam mi yawng shaw. Rawt ga, myit hkrum, myit hkrum e, rawt ga, bai gaw gap ga, du a myit ning shanhte mung hku hpe sharawt ga, rawt ga. Dai anhte, anhte dum ra, sumrat hkawk ai kasi laknak ni yawng hpe, sadi maja ra. Karai Kasang a atsam marai, kaji mung n yawm ai, hpang de galoi mung n byin sai yawng shakut nga, lam lam mi yawng shaw. Rawt ga, bai gaw gap ga, tsawra amyu sha ni e, myit hkrum, myit hkrum e, rawt ga, bai gaw gap ga, du a myit ning shanhte mung hku hpe sharawt ga, rawt ga, bai gaw gap ga, rawt ga, bai gaw gap ga, rawt ga. Matut nna, shanglawt lam hta ngang ngang tsap nga ga, ngu ai mungga, KBC ramma masat mungga ga baw hte mungga hpe anhte Reverend Doctor Latsup Tau Hkawng hku nna ndai ten hta tsan tsun ya na aten rai na re. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni gaw KBC ramma masat ninghtoi rai nga ai hte maren, ramma dap hku rai na ka lajang tawn da ai mungga hpe anhte jawm hkam la na hku re. Ndai KBC ginjaw kaw nna ramma masat ninghtoi du shagu laning mi hta e hpung woi ningbaw ningla marai ngai ngai hpe lata la nna, hpung sara law law kaw lata la timung, dai kaw na mungga grau kaja dik htum ai hpe lata na i, ndai laika, ramma masat program kaw e ka bang rai na shalai hku re. Dai majaw, dai ni gaw laksan hpung up sara Latsup Tau Hkawng a mungga hku n re sha, KBC ginjaw kaw na ramma dap kaw na nan lajang, ka lajang dat ai mungga hpe anhte jawm hkam la na hku re. Ndai mungga hpe e anhte tsawra hkungga ai Reverend Lagai Zau Nan ngu nna e, anhte KBC mungkan kaw sara, manu dan ai sara kaba ngai lu ga ai. Ndai sara kaba gaw Myen mung hkalup hpung ginjaw kaw nna chyum jawng kaba rai nga ai English chyum jawng MIT, Myanmar Institute of Theology kaw e lecture galaw taw nga ai. Dai rai na she, Head of Department, dai department lecture, gara department rai ta, Mission Study ngu ai sasana department i, dai kaw na study galaw taw nga ai, htana mu rai nga i, Head of Department re da, MIT, dai kaw na, anhte kahpu kawa Reverend Lagai Zau Nan ka lajang ai mungga hpe anhte rau sha jawm hkam la na re. Lami gaw galu ai, rai timung, aten i hpe e anhte manu shadan ai hku rai nna e, atsawm sha rai nna madat hkam la ga, hpa majaw rai ta nga yang, ndai sara kaba ni hku rai nna mung, mana maka myit yu nna i, laika buk kaji kaba law law mung hti, Karai Kasang kaw na wenyi shadut ai hte rai na i, ndai hpe e gumhpawn rai na e, ya ne KBC mungkan ting nga ai ramma shayi shadang sha ni hpe chye shangun mayu ai, byin shangun mayu ai, awng padang lam gara hku lu shangun mayu lam hpe e, ka lajang dat ai mungga re, dai majaw ndai hpe e, anhte hti mat wa hku rai na i, jawm hkam la ga. Hti taw nga ai majaw, yawng bawnu kaw dai shalawm, myit lawm rai jang gaw, yup nga lam n nga na re, myit lawm hkra rai na, anhte jawm galaw ga, ga nhpaw hku rai na, dai ning na KBC masat, ga baw hpe gaw shanglawt lam hta ngang ngang tsap nga ga, rau sha jawm tsun ga, shanglawt lam hta ngang ngang tsap nga ga, ndai mungga re. Dai rai majaw gaw, ndai mungga ga baw hte lakap rai na, anhte mungga jawm hkam la ga, ga nhpaw hku rai na, dai ning na KBC ramma masat ninghtoi mungga lajang na lit jaw hkrum ai majaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. KBC ramma komiti nna lata ai shanglawt lam hta ngang ngang tsap nga ga, ngu ai ga baw gaw, lai wa sai lahkawng ning daram kaw nna, ninggam sharawt nna, anhte amyu ni hkrum sha nga ai tsinyam lam hte, maroi nni, masin nsi hpa lam ni a lapran, anhte gaw gap da magang nga saga ai. Awm dawm makam, myu tsaw mung tsaw myit, sai ninghtan shabawn let, myit mada ai lam ni a matu makam zaw si langai mi rai nga ai. Ndai ga hta ga kaba lahkawng lawm nga ai. Ndai langai mi gaw shanglawt lam, liberation ngu ai re, dai rai na she struggle ngu ai i, struggle toward liberation, ngang ngang tsap nga ga, stand firmly ngu ai i, ndai ga si lahkawng lawm nga ai. KBC gaw, Jahaza hkye 27, 2012 hte maren, Karai Kasang jaw ai awm dawm lu la hkra, akyu hpyi na matu dawdan saga ai. Ndai dawdan ai gaw, kawngka kaw e wa dawdan lawm ai hku re, ya, nanhte na hpung mung dai kaw lawm sai. Dai majaw, shanglawt ngu ai shaloi, awm dawm ngu ai ga, kahpu kanau ga si rai nga ai. Shanglawt hte awm dawm ngu gaw kahpu kanau i ga si rai taw nga ai. Lahta na ga kaba lahkawng hpe ru di nna, dai ning na KBC ramma masat ninghtoi a matu, wenyi n-gun jawm la ga ngu saw nngai. Shanglawt, liberation ngu ai hte seng nna, ndai toward liberation struggle, toward liberation nga i, ndai hpe Chyum laika madi tawn da ga baw, Chyum laika gaw, Galati daw kaba 5 kaji 1 myit anhte hti sai, Pru Mat Wa 14 kaji 13, dai rai na, Luka 4 kaji 18, Roma 8 kaji 20 kaw na 21, ndai Chyum laika ni hta mahta re. Ya, ga si a lachyum gawn yu ai lam hpe shawng nnan bai shachyen na re, terminological study ngu re. Shanglawt ngu ai ga lachyum hpe English hku ga si amyu myu hte gale lu nga ai hpe lawu na zawn tang madun dat ai. Awm dawm, complete freedom ngu ai re. Kaning re ai gyit hkang lam, dip shingdang lam mung n lawm ai, wang lu wang lang, asak hkrung shamu shamawt lu ai lachyum, awm dawm kaw kaga shanglawt ai lachyum manu ni yawng ru di ru hpang rai nga ai. Lahkawng, awm dawm ahkang aya, right and value, shangai ai shani nan lawm nang wa ai masha langai mi a manu rai nna, kaga masha wa kaw hpyi la ai baw n re ai sha, shinggyim masha langai a manu, human value rai nga ai. UN a 1948 ning na shinggyim ahkang aya ndau laika Article 1 hta, "All human beings are born free and equal in dignity," nga ai, nga ka da ai gaw, ndai awm dawm ahkang aya hpe madi ai rai nga ai. Dai ni mungkan na ruk rak hkat ai manghkang, conflict ni yawng gaw ndai awm dawm ahkang aya hpe makawp maga ai kaw nna byin wa ai manghkang ni hkrai rai nga ai. Masum, awmdawm shadip jahpang, awmdawm shadip jahpang, i, Jinghpaw ga nau n na ga na, shadip jahpang, awmdawm shadip jahpang, sovereignty, tinang a mungdan lamu ga hpe myit ra ai hku up hkang jum tek lu ai mung masa ahkaw ahkang rai nga ai. Mali, awmdawm shanglawt, independence, kaga amyu mungdan ni e dip lu dip sha ai kaw nna shanglawt lu ai. Ga shadawn, Myen mung gaw 1948 ning British sha ni a up hkang ai kaw na shanglawt lu la sai. Ndai shanglawt a matu Kachin ji wa ni mung Panglong ga shaka hta mying ka shalawm saga ai. Rai tim, awmdawm shanglawt sha lu ai hte, awmdawm majing hpe, awmdawm majing de n du mai ai lam Myen mung labau e sakse madun nga ai. Shanglawt lu ai hpang laning mi pyi n hpring yang, Myen mung kata ginjaw asuya hpe nhtang gasat ai laknak lang uhpung langai hpang langai pru wa nna, dinghku majan gasat ai gaw dai ni du hkra htep rai nga ai. Dai majaw, awmdawm shanglawt shing n rai, awmdawm shanglawt langai hte sha mung, tengman ai jet ai awmdawm de n du lu ai lam mahtai rai nga ga ai. Lahta na ga si ni yawng hpe gumhpawn dat jang she, tengman ai jet ai awmdawm de du lu na lam rai nga ai. Tengman ai jet ai awmdawm hpe lu la na matu, shinggyim masha a myit masin salum san san hte sha n lu du ai. Karai Kasang a wenyi up ai masin salum hte sha du mai ai. Dai ni anhte amyu sha ni, Yehowa Karai Kasang anhte a awng padang ngu nna, ninglaw nsen hte padang hkrun lam hkawm sa wa ai shaloi, anhte ra ai awmdawm gaw shinggyim masha e n jaw lu ai, Karai Kasang e sha jaw lu ai, Karai Kasang a lata kaw she nga ai, Karai myit rawng ai, Karai Wenyi ka-up ai shinggyim masha a salum, masin salum e chyu sha jaw ya lu nga ai hpe dum hprang wa saga ai. Dai rai na, Chyum laika na tengman ai shanglawt a lachyum, biblical meaning of liberation ngu ai hpe lami jawm hkaja yu ga. Dai ni anhte hta byin nga ai manghkang, gasat gala lam, n teng n man lam, dip lu dip sha hkat nna, shinggyim masha shagu a garai jaw ai awmdawm hpe ginlut kau ai lam a ningpawt ru di hpe Hkristan Chyum laika hta asan sha madun da ai hpe, dai ni kaning rai hparan lu na lam hpe mung, adan aleng tsun sharin da nga ai. Awmdawm hpe ginlut kau ai lam a ningpawt gaw, shinggyim masha ni Karai Kasang a ga hpe lale ai disobedience a majaw byin wa ai, yubak mara rai nga ai. Dai yubak gaw shinggyim masha a masin salum hpe jum tek reng hkang sha nga ai. Dai hpe hparan nna awmdawm lu la na lam gaw, yubak mara hpe masin salum kata nna gawt kau jang, tengman ai Karai Kasang jaw ai awmdawm hpe hkam sha lu na lam hpe Chyum laika hta sharin ya nga ai. Ndai lam hpe chyum mungga nkau mi hta madi madun let matut myit yu shangun, myit yu n-gun la ga. Langai, Karai Kasang a yaw shada ai lam madung, the primary purpose of God, ngu re. Ninghpau Ninghpang daw kaba 1 hte 2 kaw e ndai lam hpe e mu lu ai. Karai Kasang mungkan ga ninggawn tawa hpe hpan da ai yaw shada lam madung hpe Ningpawt Ninghpang laika daw ba 1 hte 2 lapran e asan sha mu lu ai. Shinggyim masha hpe shi hkrang bung sumla hte hpan da ai, daw kaba 1 kaji 27 kaw rawng ai. Ga yawn rai nga ai shinggyim hkrang de Karai nsa kawut bang nna jahkrung ai, daw kaba 2 kaji 7 kaw, shi hpan hpajang ai mungkan nga yawng dang hta hpe shi a malai yu reng, up sin, makawp maga nna lit kaba shinggyim masha hpe jaw sai, Ningpawt Ninghpang daw kaba 1 kaji 26 hte 28 hte 30 ni kaw mu lu ai. Ndai lam a lachyum madung gaw, shinggyim masha gaw Karai a gawng malai shinggyim masha nga ai shara shagu a shingnip shingna gun hkawm ai ni tai lu na matu rai nga ai. Karai up sin ai asak hkrung lam, God's reign hpe ndai mungkan e gaw gap lu na matu shinggyim masha hpe lit jaw ai lachyum rai nga ai. Karai Kasang up sin nga ai God's reign a lachyum hpe Adam yan Ewa namsi Karai n sha ai aten, before the fall, na mabyin masa e kumla shapraw ya nga ai, yubak mara n rawng ai, hkrit tsang maja lam hpa n nga ai, Karai Kasang hte hkrum lu ai, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam hpa n nga ai, Karai Kasang a mungdan kumla hpring tsup ai, Karai Kasang a hkrang bung manu hte the value of God's image hpe shadang hpring tup mazing sumhting let, shinggyim masha ni mungkan ndai hpe up sin nga na, tengman ai, rap ra ai, tara malang lam hte ngwipyaw ngwingawn simsa nna hpring tsup ai mungkan gaw gap na hpe Karai Kasang yaw shada da ai lam hpe mu lu ai. Ndai gaw, shawng na daw, Adam hte Ewa namsi Karai n sha shi yang, Karai Kasang hte gade ram pyaw ngawn ai hku rai nna e, shinggyim ahkaw ahkang lu la nna asak hkrung na lam hpe tsun nga ai hku re. Lahkawng, yubak mara a mahtai ni, the consequences of sin, gaw hpa baw rai ta, disobedient ngu madat mara lam a majaw re. Dai hpe e bai yu ga nga, yubak galaw ai majaw byin pru wa ai lam ni hpe, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 3, kaji 16 hte 19 a lapran hta mu lu ai. Gara zawn e mu lu ta nga, machyi tsinyam hkrum hkra ai, shinggyim machyi ai gaw ngai grau shalaw nna de ai. 3 kaji 16 gaw dai hku nga ai. Dai rai nna she, ana pa wa kashun hkat ai. Shi mung na ntsa e up nga na ra ai, ngu na kaji 16 kaw bai tsun nga ai. Dai majaw ana pa wa kashun hkat ai lam byin wa sai. N hkring n sa amu magam shaja sha ra na, constant struggle ngu tsun ai. Nang hkrung nga ai nhtoi mahkra de hta ru tsang ai hte ga hta na nang sha lu na ndai, kaji 17 kaw ndai hku tsun ai. Dai majaw, n-gun n shadat ai sha n lu sha mat sai ngu ai manghkang dai kaw na byin pru wa re. Hkrit hpa amyu myu nga ai, nga na, dangers and attack. Aju hte atsing mung na matu shi shatut na ra ai, kaji 18 gaw tsun ai. Dai majaw, matut na yu yang, amu shaja sha ra na, hard working, na a myi man a salu salat hte na a shat nang sha lu na ndai, kaji 19 dai hku nga. Dai majaw, shat sha lu na matu pyi gaw salat hte i grit rai na shakut sha ra lam ndai kaw mu lu ai. Dai rai na, si na, si ra na, death, ya ga yun bai tai na rin dai, kaji 19 gaw, ga yun kaw na wa na, ga yun de bai wa na, dai majaw si ra na lam hpe e tsun ai. Ndai lahta na lam ni yawng yubak a asi ni rai nga nna, dai yubak mahtang shinggyim masha a masin salum hpe jum tek reng hkang sha hpang wa sai. Dai nan dip lu dip sha, gasat gala, ruyak tsinyam, kawsi hpang gara, si hkrung si htan lam a ru di tai let, Karai jaw ai awmdawm hpe zaw kaba shakap let pat da ya nga sai. Yubak ngu ai hte, zaw kaba hte rai na e, Karai Kasang jaw ai awmdawm ahkaw ahkang hpe e, n lu lang mu ga nga na, zaw la shapat kau ya sai da. Masum, jet ai awmdawm de, toward a true liberation, gara hku sa wa na, jet ai awmdawm de gara hku sa wa na. Dai hpe Yawhan daw ba 8 kaji 31 kaw na 32, Mahte 5 kaji 13, Marku daw kaba 7 kaji 14 kaw na 23 lapran kaw rawng ai hpe mahta nna sang nang dan na re. Tengman jet ai awmdawm de, shanglawt de du lu na matu, Chyum laika hta madun da ai mahtai gaw asan sha rai nga ai. Marai lahkawng ga law hkat, htwi hkat ai manghkang hpe hparan ai shaloi, nan n mai ga law hkat ai gaw, n mai htwi hkat ai gaw, ngu sa tsun ai gaw, jaw ang ai manghkang hparan ladat n rai nga ai. Mungkan ga e gara hku she ga law hkat mai ai ngu ai, ga law hkat na matsun laika buk n nga ai. Ga law hkat lam matsun laika buk, handbook i, n nga ai. Hpa majaw ga law myit ta? Why? Nan hpa majaw ga law myit ta? Hpa majaw ngu ai, ngu ga law hkat ai ru di hpe tam nna, dai ru di kaw mahtang hparan jang she jaw ang ai ladat rai nga ai. Dai ru di gaw masin salum nan rai nga ai. Ga law hkat ai ru di gaw masin salum re ai. Masin salum kaw byin ai hkam sha lam hta hkan nna, n-gup aga hte jahtau marawn ga law hkat ai kaw na, lagaw lata nhtu laknak hte gasat gala hkat ai madang de du hkra du wa lu nga ai. Masin salum kaw byin ai manghkang lam hpe hparan kau lu jang, kaga hpa manghkang mung, hpa manghkang mung nga sana n rai nga ai. Chyum mungga nkau mi hpe mahta nna hkaja la yu ga. Marku daw kaba 7 kaji 14 kaw na 23 gaw, yubak a tsip tsip shara gaw myit masin salum rai nga ai lam tsun ai. Dai rai na, Mahte 5:13 hta, myit masin san seng jang, Karai Kasang hpe mu lu na lam tsun nga ai. Karai Kasang hpe n mu hkra magap da ai gaw yubak mara rai nga ai. Dai yubak mara gaw Satan a salung sala rai nna, yubak e jum tek hkrum ai gaw shinggyim masha a asak hkrung lam hta Karai Kasang a matu mara n jaw ai, Karai Kasang a matu shara n jaw ai majaw rai nga ai. Dai majaw, myit masin salum hta Karai Kasang a matu shara lu na matu myit masin san seng ra ai, purity of heart ngu ai, san seng ai masin salum kaw she Karai Kasang shanu up nga lu na rai nga ai. Karai Kasang gaw matsat shabat re myit masin kaw n up ai, san seng ai myit masin kaw sha shi up lu ai. Myit masin salum galai kau ai hku nna yubak hpe shachyut shaden kau lu nga ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw myit masin galai na lam hpe Karai mungdan a zawsi hku sharin ya sai. Marku daw kaba 1 kaji 14 kaw na 15 kaw ndai tsun ai. Dan na Yawhan 3 kaji 1 kaw na 8, Mahte 6 kaji 33. Dan na, Karai Kasang a tengman ai mungga hta asak hkrung ai hku nna awm dawm ai shanglawt hpe gaw gap lu nga ai. Yawhan daw kaba 8 kaji 31 hte 32 re. Dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai, ngu ai Yesu tsun ai mungga rai nga ai. Dai ram, yubak mara ngu ai hpa rai ta? Galati daw kaba 5:19 kaw na 21 kaw na yubak mara lam hte seng na, bai jawm yu ga. Yubak mara nga manga a ru di gaw, Karai Kasang hte tsan gang ai lam, being far away from God, rai nga ai. Tsan gang ai ngu ai shaloi, shi a ga n hkan sa ai, n madat ai, shinggyim hkum shan myit hte sak hkrung ai lam ni hpe tsun ai. Ndai kaw ningpawt nhtawm, Karai Kasang hte nhtan shai ai, against God, masha shada nhtan shai ai, mungkan shingra maka hte nhtan shai ai hku asak hkrung wa ai. Galati 5:19 kaw na 21 hta, ka jahkrat dan ai yubak a bungli, hkum shan a bungli a majaw shinggyim masha gaw Karai Kasang hte nhtan shai ai lam de yawng mat wa nga ai. Karai Kasang hte nhtan shai ai wa gaw shinggyim masha shada, shinggyim wuhpawng kata, mungdaw mungdan kata, manghkang tam ai wa, manghkang shabyin ai wa tai mat wa lu ai. Dai zawn re ai ni up hkang woi awn ai wuhpung wuhpawng, mungdaw mungdan ni mung tara nlang ai lam hpe n gawn, tara malang ai lam hpe n gawn n sawn di kau ai majaw, shanhte jahkrat ai masa lam policy, htung tara ni yawng mung n shaw n shun rai nga ai majaw, structural violence, structural sin ngu ai htung tara masa ni nan n rap n ra ai, n rap n ra di jahkrat da ai chye nga ai, dai hpe n ra ai ni rawt kabrawng wa jang, manghkang ngu ai ginchyum tam n mu byin wa lu nga ai. Ya shanglawt lu na matu shanglawt ni tai ra ai, be liberated for liberation. Galati daw kaba 5 kaji 1 kaw na mungga hpe bai yu ga. Yesu gaw anhte a shanglawt tai na, anhte shanglawt tai na matu shaga la sai. Dai majaw, mayam a kantang kaw n ahkang nga na matu, kasa Pawlu shadum ai shaloi, dai ni anhte amyu sha ni hpe grai myit yu shangun nga ai. Anhte shanglawt ra nna, shanglawt a matu shakut tim, anhte a kata e anhte nan, anhte gyit hkang da ai lam law law nga ai majaw, mayam a kantang npu na lu lawt ai lam n byin nga ai. Dai ni anhte gasat nga ai majan hpe, Al Jazeera shiga dap kaw nna Hkristan Kachin ni hte Burmese Buddhist ni gasat nga ma ai, nga kalang mi shapoi ya sai. Karai hpe chye ai ni hte Karai hpe n chye ai ni lapran e gasat hkat ai majan ngu lachyum shapraw lu ai. Mying sha Karai hpe chye ai hku n re sha, anhte a asak hkrung lam nan, yubak a gyit hkang ai lam kaw na lawt lu ai ni tai ra ai. Shaloi she, anhte kaga wa lata na awm dawm lu jang, anhte a kata e mung kalang bai shading bung pre ai awm dawm a namchyim hpe anhte langai hte langai a lapran maren mara hkam sha lu na rai nga ai. Ndai matu anhte nan lam amyu myu a gyit hkang da ai kaw na shawng, Yesu Hkristu a mungga hte lawt pru lu na ahkyak nga mali ai. Ndai kaw, anhte a matu mayam myit jasat, slave mentality kaw na lawt pru lu na grai ahkyak nga mali ai. Egutu masha ni mayam kantang nna lawt nhtawm, Hkanan mung de sa wa ma yang, lam lapran e ru yak jam jau wa ai shaloi, Mawshe hpe aput angun let, Egutu mayam prat hpe bai marit ma ai. Pru Mat Wa daw kaba 16 kaji 1 kaw na 3, kaba 17 kaji 3. Dai ni anhte masha ni a kaji kajaw jaw sha ai ahkaw ahkang masu kaw pyaw dum nna, tinang uhpung, tinang Wunpawng Hkanan de matut hkawm sa na galaw, lagaw ni gyit da hkrum chye nga ai hpe dum ra nga ga ai. We need to liberate it from internal bondages first in order to work for liberation, nga na ka da nga ai. Ya ngut wa mahka rai sai. Rai na, ngang ngang tsap nga ga, stand firmly ngu ai ga hte seng na matut na pai hkaja ga. Yawshu daw kaba 1 kaji 1 kaw na 9. Dai rai na, Ehpesu 6, Galati daw kaba 5 kaji 16 kaw na 25. Ehpesu 6 kaji 14 kaw na 18, Yaku 1 kaji 2 kaw na 24, Mahte 5 kaji 48. Shanglawt lam hta ngang ngang tsap nga ga ngu ai shaloi, Karai Kasang a mungga marang e lu la na tengman ai awm dawm a matu ngang ngang tsap nga ga ngu ai hku rai ra ai. Ndai ahkyak dik rai nga. Shanglawt lam hta ngang ngang tsap nga ga ngu ai shaloi, Karai Kasang a mungga marang e lu la na tengman ai awm dawm a matu ngang ngang tsap nga ga ngu ai hku rai ra ai. Lahta e tsun ai hte maren, awm dawm hpan amyu myu nga ai. Rai tim, dai ni yawng gaw Karai Kasang jaw ai awm dawm hta ru di rai sai. Karai jaw ai awm dawm hta ngang ngang tsap nga lu na matu, chyum mungga a matsun hpe n mai yit kau nga mali ai. Chyum mungga hta ngang ngang tsap ai nan, dai ni anhte ra ai awm dawm de myi man yawng sa wa ai lam rai nga mali ai. Karai mungga hta ngang ngang tsap ai lachyum hpe lawu na zawn Chyum laika hta mu lu nga ai. Langai, Yawshu laika hte awm dawm hpe yu shaloi, Yawshu laika a tim shi a yaw shadawng shada da lam mung, madat mara jang awng padang lu na, n madat n mara jang sum machyi na, bai, Karai Kasang a ga sha madat u, kaga lam yawng Karai Kasang galaw ya na, loyalty and obedience ngu ai ga baw rai nga ai. Dai majaw, Yawshu hte Israela masha ni a lit gaw, Karai Kasang a ga hpe n yit n hprai ai madat mara na sha re. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang shi nan gasat lawm nga ai. Ndai lam hpe Yawshu laika bukting hta adan aleng mu nga ai. Karai Kasang a ga madat mara nna, shi hta sadi dung kangka ai lam gaw, Hkanan mung de shang madu sha padang dip lu na lam a zaw si rai nga ai hpe Yawshu laika hta tang madun da nga ai. Lahkawng, n-gun dat ting nna myit nden shaja ga. Yawshu 1 kaji 6 kaw na 7. Dai ni anhte amyu sha ni kaw garai lawm ai mauhpa lam grai law nga sai. KBC garai masa tsap shara mung shawng na hta grau nna amyu sha lam hte mahkri shawn wa sai. KIO mung born again lu wa sai. Shawng de mung masa lam n tsun ai hpung magam gun ni mung, dai ni n tsun ai n nga lu hkra, garai e wenyi shadut hkrum masai. Mungkan ting bra chyam nga ai Kachin, Wunpawng amyu sha ni, awm dawm hpe marit shadip jahpang hpe kasit let, sai ninghtan shabawn wa saga ai. N-gun dat ting nna myit nden shaja let, pai de hkra det lam n yit hkra, Karai Kasang a mungga hta ngang ngang tsap sa wa yang, Karai Kasang jaw ai tengman ai, jet ai awm dawm hpe lu la na rai nga mali ai. Anhte a lapran e Satan a matu shara n shaman da ga. sadi nga ga. Ramma ni Satan a mayam n tai saga. Wenyi hpring ai, spirit filled, Hkristu nan shung ai, Christ incarnated, asak hkrung lam, wunpawng wuhpung wuhpawng hku nna, anhte a hkrun lam hpe matut hkawm sa na ra ga ai. Masum, jahtum hku rai na, anhte a padang shingran, Ezekiela daw kaba 37 kaji 1 kaw na 14 hte Esaia 55 kaji 12 kaw rawng ai hte hpungdim na nngai. N rut n ra jahkraw ni hta nsa bai bang nna asak hkrung ya na Ezekiela hpe myihtoi htoi nna, bawng dung hkrum ai Israela masha ni hpe mungdan shingran jaw ai zawn, dai ni anhte a hten za hkraw hkun mat sai amyu sha gam maka mung asak bai hkrung nna, madi lali tsawm wa na re. Dai shaloi wunpawng lamu ga gaw Esaia daw kaba 55 kaji 12 hta tsun da ai hte maren rai na ra ai. Nanhte chyawm gaw kabu gara let pru wa na myit dai. Bum ni hte kawng ni nanhte a man e mahkawn mangoi ai nsen hte garu nna, nam mali na hpun ni yawng lahpawk dum na mara ai. Anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang hte rau n daw n hka ai shanglawt lam hta ngang ngang tsap sa wa ga law. Mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga mu ga law. Shanglawt lam hta ngang ngang tsap nga ga, ngu ai KBC ramma mungga ga baw hpe tsun hti shalai htawn tsun mat wa ai ndai sara hpe grai chyeju kaba sai hku re.